Amen. Amahan na mo anak mga langit pagdaygo ng imong ngalan umabot ka na mo ang imong kingharian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ayon sa langit. Ang kalanon namo sa tagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala. Mayingon nagapasayaw kami sa kasalanan. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunuwa sa kami sa kautaan. Maghimaya ka Maria na puno kas grasya ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulan ikaw sumbayang tanan og bulan ng bungas diyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasala. Karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo. Mayingon sa lugar karon sa gihapon sa mga katuigan ng walay katapusan. Amen. O Jesus, gilansang kaniya ng cross. Kaluyan mo kami. Diyos namo sa kaloy, ikaw ang among amahan, mabubuhat, manunubos, o Ginoo sa ngatanan, Jesus maloy, kakanamo, pasayloon mo kami, ang salagi dumta namo, dili na mag-usab kami. Ug manalangin kanato ang Dios nga magagawom sa tanan, ang Amahan sa Anak sa Dios Espiritu Santo. Mayong buntag.